Sekretária Estadu ba Igualdade kontinua fó kapasitasaun ba feto potensiál sira iha nivel munisípiu hodi prepara ba programa desentralizasaun podér lokál. Diretór Jerál Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Armando da Costa, ba jornalista sira iha Salaun Maria Goretti, Caicoli, tersa-feira, loron 10 fulan Marsu, tinan 2026. Armando hatete programa ida-ne'e hanesan parte husi estratéjia governu nian prepara feto sira bele partisipa iha prosesu lideransa lokál, liuliu implementasaun desentralizasaun podér lokál. Asosiasaun Feto Munisípiu no organizasaun feto sira hala'o ona kongresu ba dala tolu. Armando hatete programa ida-ne'e hanesan parte husi estratéjia governu nian prepara feto sira bele partisipa iha prosesu lideransa lokál, liuliu implementasaun desentralizasaun podér lokál. Asosiasaun Feto Munisípiu no organizasaun feto sira hala'o ona kongresu ba dala tolu ho objetivu atu identifika no prepara feto potensiál sira atu sai líder iha komunidade no munisípiu. Iha nivel nasionál sei mós estabelese programa oioin hamutuk ho parseiru sira hodi reforsa kapasidade lideransa feto iha área polítika no governasaun. Ya, preparasaun ba desentralizasaun husi parte SEI liuliu atu apoiu feto potensiál sira iha nivel munisípiu, ida-ne'e ita mós hala'o ona ba tempu naruk, ida maka liuhusi estabelesimentu Asosiasaun Feto Munisípiu. Hahú kedas ita estabelese tinan 2014 mai to'o agora sira bá ona kongresu ba dala tolu. I ida-ne'e objetivu ida para atu bele kontribui ba preparasaun, identifika no prepara feto potensiál sira iha nivel munisípiu hodi partisipa iha desentralizasaun. Hahú kedas agora ita hahú tiha ona kedas husi eleisaun lideransa sira iha suku ninian. Iha nivel nasionál sei estabelese programa hamutuk ho parseiru sira. Programa hanesan ita-boot sira hatene katak iha tempu hirak liubá mak programa ida ita naran 100% Prontu. Depois mai fali iha faze segundu ita lansa fali programa ida, Feto Prontu Lidera. I agora daudaun ita servisu hela ba revizaun programa ida-ne'e, ita konsidera iha nia iha hanesan plataforma feto iha polítika ninian. I agora daudaun sei ho parseiru sira iha hela prosesu revizaun atu hamosu fali planu estratéjiku foun ba feto iha polítika ba tinan 26 to'o 2030 ninian. I ita seidauk adota nia atu mai ho naran saida. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.